Lagi Bang Nanda. Iya. Hari raya sabantalai tibo rindu denai semakin menjadi hari raya berkumpul bersama kampung halaman menjadi saksi ulang bersama kita karena pinang maga basuh ayah jondo sakit jo sanang denai dirantau urang biar tahan jo ayah mato sakit jo sanang denai dirantau urang biar tahan jo ayah mato. Hari raya sabantalai tibo rindu denai semakin menjadi hari raya berkumpul bersama kampung halaman menjadi saksi ulang bersama kita karena minang agak basuh ayah jondo sakit jo sanang denai dirantau urang biar tahan jo ayam sakit jo sanang denai dirantau biar tahan jo ayam biar tahan jo ayam